Cá rachmid ar dús. Feicim an cailún seo agus tá uimhir 4 éireú agus uimhir 8 agus uimhir 7. Tá uimhir 7 tús an seo agus ar an líne seo. So mar sin taobh uimhir 7 an seo agus uimhir 4. Tá uimhir 8 thíos an seo. So cruí mé uimhir 8 agus uimhir 4. Sin tús maith. Tús maith leat na hibbre. Uimhir 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Is feicim go bhfuil uimhir 6 éireú sa bhosca sin. Tá mín fós a géirí uimhir 3. Agus líon na barna. Líon an barna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Uimhir 9. Tá uimhir 9 ar an líne sin agus sna gá chailún sin. Ein, 2, 3, uimhir 4. If you want to say in Irish that you're on your own, you say tá mé imime éinear. Imime éinear, which is written as M'-AONAR, which is like kind of saying like I'm on my own some. There's only me here. Tá mé imime éinear. Sa seomra seo leis an Puzail seo. 1, 2, tá uimhir 3 ag dul sin. Tá mín ag géirí uimhir 5 agus uimhir 7 le haghaidh an líne seo. Tá uimhir 7 tús an seo. Agus fágann sé uimhir 8. Ein, 3, 4. Okay, tá uimhir 6 éireú agus tá uimhir 6 sna gá cailún sin. Agus fágann sé uimhir 5 agus uimhir 2. Tá uimhir 2 an seo. Uimhir 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá 7 sa bhosca, so cruí mé uimhir 7 agus uimhir 8 an seo. An bhfuil an ceart agam? Am I correct? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So that's another of those possessive constructions that we have in Irish, where
we say tá an ceart agat, which is kind of like saying you have the correctness. Like to say an object agat, you say tá an peann luí dubh agat, you have the black pencil. But you can say tá an ceart agat if you want to say you are correct. It's kind of like saying you have the right idea. If you say tá sé ceart, if you said that casually in Irish, but technically you like that can mean he is right, but it tends to actually mean that a thing is right. So the an bhfuil sé sin ceart, is that right? An bhfuil sé ceart, huh? Whereas if you want to say that person is right, tá an ceart aige, tá an ceart aige, he's right, you know. 1, 2, 3. Tá mé ag géirí iver cethair le haghaidh an cáiliúin sin agus iver 1, 2, 3, 4, 5. Iver 7 freisin agus tá iver 7 thuas an seo. So iver 7 agus iver 4. Tá mé ag géirí iver 2 agus iver 6. Tá iver 6 an seo. Iver 6 agus iver 2. Tá mé géirí iver 1 le haghaidh an líne seo. Agus tá iver 1 sa bhosca seo. 1, 2, 3, 4. Iver 5. Tá mé ag géirí iver 2 nó iver no, tá iver 7 an seo. Iver 5 le haghaidh an líne seo. Tá iver 5 sa bhosca seo. So iver 2 agus fágann sé 2 spás thuas an seo le haghaidh iver 4 agus iver 8. Fágann sé barna amháin le haghaidh iver 7. Feicim anois go bhfuil no. Bhí sé sin mícheart. Bhí mé ag smaoinemh ar fad second amháin go raibh iver 7 fós ar iarú sa cáiliúin sin ach bhí sé thuas an seo agus ar an taobh seo don bhosca. So ba bheagnach go ndearna mé botún. Ba bheagnach, I nearly made a mistake. Ach ní dhearna mé botún. So tá iver 1 fós ar sa cáiliúin sin. 1, 2, 3, iver 4. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9. Tá iver 2 ar an taobh sin sa líne seo. So le haghaidh an bosca seo chuirfí mé iver 2 an sin. Sa bhosca seo tá mé ag géirí iver 8. An bhfuil iver 8 fós ar iarú sa cáiliúin sin. Tá sé agus tá sé fós ar iarú le haghaidh an líne sin agus ní féidir é a chuirú an sin mar tá iver 8 sa cáiliúin sin.
sin seic beag déanta sulla críochnóí mé na trí líonta le uimhir a haon anseo agus uimhir a trí anseo agus an ceann deireanach a nocht 1 2 3 4 2 3 4 5 6 7 8 9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ceapan go bhfuil an job déanta